Dari ma lah ambo ka togak rancak manggali ka. Ma lah ka diaran ka. Ah, cubo ken tu ah. Ken kuliah rancak ko ah. Ah, iko dah, kalau batu iko ka, reaksi ka, kalau lokek ka koniang urang ka. Ah, bongkak koniang urang dinyo kali. Bongkak ya dah. Ah, bongkak kali. Kalau dicubo kuda bahaso ka. Jan, dah mau cubo gawak. Cubo-cubo setek aja lah. Jan. Ah, kalau iko, ah, iko santiang ke. Iko batu ko pamani ke. Pamani? Ah. Dia kan tengok nyo ke dah? Eh, cewek mah iko aja awak nyo ke. Yakin ke dah? Udah kuat no, batah-batah lai ya. Yang lah jadi dah lah. Ah. Nyo biar santiang sek lah. Dah banyak tanyo dah, mana jadi dah uli ke indak? Dah bikin indak? Indak. Bisuak lah dah. Kan tanyo dulu dah. Bisuak kalau ado, bisuak tanyo dah. Eh. Dah risiko mangkal kan? Indak, awak bajalan taruah. Ah, itu tu salah, ka mano rancak jalan ni kan? Makin marah deh. Kalau kaken, ah, kurang ya dah, kurang lancar ya dah. Lah, cubo lah nak. Ah, cubo lah ka lakang lah. Ah, ini. Dah, dah, makasih dah. Sama-sama dah. Iyo dah bantu kan dah. Ndak dah. Cubo koniang lah. Kalau ado ko, ah, cari, awak cari dah kuliah. Ah, ayolah. Dah, dah, makasih dah. Makasih dah. Eh, samo, Cek. Weh, capek lah, Tom. Pada lah paja kini yo. Weh, Angan, keras mah. Weh, Bu, iko baru juo Bu udah mau bunyi ka. Itu, eh, baterai abih dah. Eh, baterai ya? Abih baterai ni. Tahu. Weh, caliak lah. Cincin. Apo bali ni? Ado urang gali situ ah. Pai bali batu cincin tu ah. Ah, nak. Ambo iyo pambali tu ah. Mau nambah agak duo lai tu lah. Nambah adi. Ah. Ah, jalan nak deh. Di bawah lihat ini. Ado situ. Ado situ ah. Ado je cewek di kampiang itu. Kalau di siko dah leh. Ha. Sado ado di siko di kampuang tu. Jangan gaduah lah leh. Balik ni lah, bela. Jan lah. Oi. Diak. Oh, Diak. Jadi kambiang, Diak. Meronang dah, nampak jadi kambiang aku, eh. Aja, di ma Diak tingga, Diak? Eh, aja sih, tempat. Di ma Diak tingga? Kau, kau. Eh, kau dulu mamamu, yo. Sia itu ciko di? Itu ah, kanakan Pak Midun dah. Pak Midun mah ge. Ado mainnyo pokak eh. Yang pokak Pak Bang. Yang pokak Pak Bang dah. Ya, yang mah bunuh diri tu. Iyo, asai lah dah. Ambo dak tahu ambo deh. Ambo dak tahu deh. Iko mah ge. Kok dia les tu ah, nak lupain lah. Lah, lah. Hei, iko. Mak nyo di, dah liau awak amang balu kambiang di. Gaduah lo deh. Mak! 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 Kambiang maliang urang, Mak! Pakak, Mak. Mak! Oi! Ah! Kambiang maliang urang, Mak! Ah, juo leh, ka lamo agiah pitih cako tu, ah. Kambiang, Mak, maliang urang, si Tom, si Tom. Ambek. Iyo. Ah, sia maliang? Paja tu, Mak. Alah, awak suruah nyo, Ken. Mak. Sai lai dah, umur dia. Abu lah ngecek abu cukup kambu dia. Kan ambo kecek kan, Jan? Ah, ndak ado dah. Aku apa yang balu betul? Ni lo asua. Eh, salah. Lelok deh. Yo, yo, yo. Saya lah, ambo tahu umur dia lah. Ndak, eh. Baca dulu. Baca umur. Nak bunyi leh. Eh, kambiang sia ke? Iyo, ado, ado bunyi urang ni, eh. Nah. Iyo, sisio bunyi urang ni. Kambiang kelopen maho, eh. Aku bet ni. Ternyata ah. Ah, deh. Bikin topiang ni, Mak, ah. Nyo, nyo gaduah-gaduah ambo situ dinyo. Urang ma ke? Deh, bajak iko bona nasib lambiang. Nyak lambiang carito mah. Nyak lah. Mula 5 tahun gali karupuak indak jo laku-laku deh. Yo sial namo. Kau juak dua. Ojo nak umur dengan carito deh. Ang itu jo karupuak ndak ambiang. Kok iyo mau buat suak? Hah? Woi, jawek lah, ungguak. Yo lah. Oi! Ayo, baru. Kambiang urang maliang, kini kambiang pulang. Woi, nak siang, woi! Ambo nak pirik, kau jalan, ambo. Angkam, ngong tadi depan malah. Ba urang gak di kantua ni, yah. Eh, hei. Hei, Lela Olang. Eh, awak punyo, weh, mati. Sana mambiak, awas. Prestasi apo ko? Urang punyo apo awak punyo apo? Gila. Oi. Ma kareta jago? Ah, caro nan maliang, cilako paja, eh. Eh, alah, paja jadi masalah je awak, eh. Eh, Diak. Ado nampak kareta unto agak bakabuik saketek. Ado urang mambaok cako ka? Warna itam dah. Aji tu nah. Itu dah. Oi, batik bawa di ateh ni. Ai, paja jadi masalah. Ah, pegang lolang dah tadi. Tidak. Tadi dia sikit dah. Ko lah dapek lah layang nak sekolah. Jalan cek apa lah. Lah bisa panen kopi awak dulu ni. Olah lah, tengoklah dulu ado nan masak ni tu. Kalau ambo dak ado, tu dak ado masak siko. Tengok pecah nah. Wah, bunyi ha, deh. Eh, paja. Tangga lo ha. Lah. Tabuan, tabuan! Dak ado tabuan tu. Tukak unik tabuan ko. Ado nyo ni ah. Eh, ciek, duo, ompek ni. Eh, limo lah leh. Kumpul, kumpul. Kumpul lah sado lah, Mama. Ambiak sado. Ko dulu lah tupai pado awak. Tupai. Ah, Dini. Oi. Nak lo, Dini? Ah, Dini. Ko ambiak coklat, nah. Oi, ke lomak ini. Tadi boleh ni. Incik elok kan siko liak. Eh, nak umur jam tu. Iko masak ni, ko lomak ni. Mano? Eh, lomak tu ni. Lomak eh, cubo ni. Dari ma, Yun? Dari situ nah. Ado batang eh. Lah, udah gitu ah. Yo tu. Nyo kelang kereta ni nak. Nampak dak kereta di batang? Lomak ni. Inyo mah pernah layang-layang ko bawa bok je ni. Layang sia tu? Aduh, udah batang ni. Sani ah. Duduak dulu di situ. Awak, kakek entar lu ni ah. Kemana? Ado perlu entar ni. Elok, Mak. Ah, lah ni. Elok, Mak, ni. Yo, ni. Tu nyo ado cek lain ni, masak balik tu nah. Ni, ah, ado pitu nah. Misi, Pak. Misi, Bu. Ah, bali batu akik, Mak. Hah? Hah? Eh, ndak bali. Bali batu akik, Pak. Eh, ndak tu. Ah, iyo, Pak. Makasih ya, Pak. Ah, jalan nyo lupa, ah. Ah, ah. Ni, bali batu ni. Wah, batu cacak ni, ah. Eh, ndak ado lah sasuai ka ni. Ko kecek-kecek jari ni, godang-godang, ah. Jan lai tu. Eh, bali batu dah? Indak. Ah, indak ado pitih dah? Ayolah, makasih ni. Makasih dah. Eh, dak jo boli wak dinyo dah. Lah, bu dalam ni dulu ah. Lai jo boli eh. Di situ, Wak. Tuak. Yo, yo. Ah, bali batu, Tuak. Batu jan rancak, Tuak, ah. Ah, ko jan rancak batu, ah. Liek dulu ni. Ah, ko batu dari India, Tuak. Dari India. Ah, sangkek bo marantau ka India, iyo, iyo, di luar negeri. Iyo, lai Tuak bali nak? Ah. Batu. Jadi indak pun mau ini. Deh, ah, iyolah, Tuak. Hah? Iyolah, ko indak. Hah? Iyolah, mau jalan ka niak lu, Tuak, ya? Iyo, iyo, Tuak. Makasih, Tuak. Bali. Salam, Tuak. Ah, Tuak. Assalamualaikum. Salam. Tak mesti ah, dah. Tak, eh, manjek tu lah. Ah, tu, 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 ah. Nga suruah ambo manjek tu. Eh, dia? Ngari? Ko dah ambiak durian. Ambiak durian? Eh, saya lagi jalan nyo. Wah, udah ngalai batu ah. Turun lah, Diak, lu. Ah, awak bujang-bujang. Kok baca turun ke dah? Jadi ni manjek batang durian ni. Tolong si buah. Eh, ya, ya, ya. Ah, tu ah. Ah, alah, eh. Tegak, tegak siko lu. Ko, udah unjak batu jan rancak ah. Kalau untuak bujang-bujang ko santiang ah. Ah, ko nan rancak tu bujang-bujang ah. Awak bujang gagah, jari ndak ado bacincin. Ah. Eh, ado. Ah, ado. Ai, ko nan rancak batu iko tu ke. Ko nan santiang ah. Iko batu dari ma nyo, Diak, ke? Ah. Dari Papua Nugini dah bawa ke. Ah, sangkek dah pai porang dulu. Ah, bawa iko ke. Lah, kayak gitu, ai. Pai porang dah dulu. Ko lah, cik, ke? Eh, itu nyo nak jua, sana ada di mahar ajo nyo. Ah, bara katuju ajo mambayia. Ah, kalau iko, ah, iko bahan mentah iko kah? Ko baju makai dah. Ah, iko nyo nan batu lumbuak suliki nyo urang dah. Eh, itu dah. Ah, iko santiang kalau untuk cewek ah. Ah, ko nan santiang ah. Ah, iko banyak ko lagi, Diak, ko lam tas inyo si sado kah. Ini ko tu contoh sado ni kah. Ah, apo awak kananyo bisa pasan batu pondasi kat Doto? Batu ah? Pondasi. Pondasi ndak ka awak pasan deh, Diak. Tapi dak bali batu. Iyo. Eh, batu pondasi ndak ado dak batu pondasi deh. Kami cari batu pondasi dah. Eh, wak gagah-gagah batu pondasi ni bacari. Kau ndak usah din dah. Kau ndak isa deh. Ah, ndak iko lah. Mah. Ah, piliahlah Dik Dal. Yo. Ah, awak ndak lah, awak bali di Idal ajo lah. Bara tu, Cik? Kau bara, Cik, dah? Eh, itu bara ala kadar ajo nya, ndak banyak-banyak bana dah. Eh, keluar ajo lah, bara ado eh. Deh, banyak tu dah. Jadi, sudah panen, ah, gotah apo utang ndak? Ndak, sudah ambiak karambia utang. Ambiak karambia? Bara ti? Ah? Bara? Iyo, bara ka taragak je lah, sado je dio. Ah, iyo, Cik. Lah, Lun. Iyo lah. Kalau biar. Ah. Eh, lah. Lah, makasih banyak deh. Iyo. Jangan lupo, ah, ko apo ah? Untuk uang jalan. Indak. Tu. Untuk pondasi jako. Tinggal itu ni ah. Baliak awak lai lah. Ah. Siap tu kau ambil. Buat dulu kau ah. Itu ni. Kabur. Dari Dal. Cepet ni kena. Dah, dah. Duo oto je dah, ya. Duo oto? Yo. Tunggu dah. Tunggu rumah dah. Awak tanyo beko lu. Isi dah. Mah, dicari tu pondasi, minta ka awak, awak bali tu akik, minta apo tu pondasi. Adiak. Weh, adiak rancak-rancak kama kini ko? Ah, itu tu dah. Wah, udah gali batu akik ah. Wah, lai tajua saketek saketek ah. Iko lai bisa ikek lah dah. Eh, tu ndak bisa lah, Diak. Ndak bingung. Ah, ko nan santiang, Diak ah. Ah, iko bisa ke, Diak, jadi duku, Diak? Ah, tapi iko nan santiang, Diak ah. Santiang. Ha. Iko ah, bakecek atuak udah. Ha. Untuak panunduak ke. Tapi udah manjua jo nye. Panunduak dah. Ai, kalau taragak nan labiah apo, tapi kan taratak deh bisuak ah. Ado dasap namo situ. Ah, suruahnyo macam bacon stek. Jauah tampeknyo tu. Eh, ndak. Bialah. Ado alamat deh situ bisuak deh. Pailah ka taratak deh. Iyolah iko dah. Lai. Eh, iko nak mau meritu deh, Diak. Iko lokek ka koniang ko, iyo bona batu mantiko koniang ko namo ke. Ah, lokek ka koniang iko. 3 hari 3 malam bongkak ke. Asli. Cubo lah lu. Asli ko. Cari. Iyo ni. Iyo no. Tu namo ado, Diak, ke? Ah, yang iko lah. Ah, deh. Bisa pakai baduo ko, Da? Bisa, ganti-ganti makai ye. Deh, banyak pitih diak. Bara ko, Da? Eh, bara, raso ikhlas adiak eh lah. Iyo, nan merah lah, rancak geng kuda. Nan merah lah. Ah, iyo. Ndak yang itulah. Iko merah ko, Da. Ah, kuah. Ah, deh. Baliak iko, Da. Iyo, baliak pulo. Ah, bialah. Lah, Da. Adih, lelok mah. Makasih, Da. Ah, pai ka ma adiak nyo? Pulang lah, Da. Adih, lelok mah. Andai banyak laku batu, ah. Cako dimintak batu pondasi. Ha, tapi nan iko lai ndak banyak mintak deh. Yolah, ha, bae jalan ka niak lai, ah. Batu apo itu namo den ni? Iko nan batu nangan ni. Tengok. Iyo, iko ni tu. Iyo, iko. Eh, tu ngapo wak tu ampek dukun di nuni? Panjua coklat. Ado coklat ka jua nuni situ dah. Iyo, ko bingung-bingung, eh, ngapo wak pai kiun dari joleh, pai minta syarat wak situ lah tu. Untuak apo syarat ni? Untuak nak apo? Nak maafan Idal. Balabu dah bisa. Eh, tonang sako deh. Untuak cek ni. Eh, nah, apo yak kiun? Pak Jomon coklat awak ni. Bisuak apo itu ni? Malam apo itu ni? Ha, Adi. Wak jua coklat. Kau kawanan dan bisuak deh? Adi. Ha, nah. Wak jua iko ka dapek wak pitih ni kan.